Munyandinda, ukaba n'umuvugizi wa Fondation Femido Jaba, nyakubahwa mwaje muserukiye uwuserukira Fondation Femido Jaba mu gisagara ca Bujumbura, nyakubahwa mwaje muserukira amashirahamwe n'abaserukira bato mu gihugu cy'u Burundi, nyakubahwa Miss Kugasaka, ba nyakubahwa mwaje muserukira amashirahamwe n'ibinyamakuru bitandukanye, ba nyakubahwa bashingantahe, bapfasoni, waruka, umwe wese mu cyubahiro ciwe, tugire amahoro, tugire amahoro n'iterambere mu gihugu cy'u Burundi, duhanahane ivyiyumviro ku mugambi wa Fondation Femido Jaba wo gushobora gushigikira no gufasha abigeme b'abatwakazi ushobora kuzoshika mu ihiganwa Miss Burundi. Sinotangura ntabanje kubabwira imvo n'imvano y'uwo mugambi. Uwashinze ishyirahamwe Fondation Femido Jaba, nyakubahwa Minani Felicien Nsengiyumva batazira Femido Jaba, amaze kwihweza yuko kuva ihiganwa Miss Burundi ritanguye mu mwaka w'2018 ata mwigeme n'umwe w'umutwakazi arigera aja muri iryo higanwa, ariko yihweje aho yagiye araca hose mu bikorwa yafasha byo gushigikira mu miryango y'abatwa, akaba yarabona yuko ibyo basaba muri iryo higanwa abatwakazi babikwije, yariyumviriye igituma bo batagenda ngo bitabe muri iryo higanwa, na rya uwuritsindiye aronka inyungu nyinshi cyane, mbese n'umuryango wiwe ukahatorera hamwe n'igihugu cyose muri rusange. Icyo gihe yaciye yitura ishyirahamwe Fondation Femido Jaba kugira ngo rimufashe gushishoza icyo gituma abatwakazi batitabira iryo higanwa, mbere bashobore no kumufasha gutegura umugambi wo guhimiriza no gushigikira abatwakazi kugira ngo nabo bashobore gushika kuri urwo rugero rw'abandi barundikazi bagezeko mu kwitaba iryo higanwa rya Miss Burundi. Fondation Femido Jaba imaze guca hirya no hino ico kibazo, yasanze nk'uko nyakubahwa Femido Jaba yari yabibonye, ata kintu na kimwe ibona yuko kibuza yuko abatwakazi nabo bokwitabira iryo higanwa. Ariko nk'uko bisanzwe bivugwa n'Abarundi yuko umutwe w'umwe wifasha gusaba isara wifasha gusaba, Fondation Femido Jaba yashimye uwo mugambi wo gukorana nabo vyega ubwa mbere ari bo batwa, hanyuma n'amashirahamwe yandi n'Abarundi cyangwa uwo ari we wese yifuza gushigikira ubwo bwoko bw'abatwa kugira nabwo abatwakazi bashobore kuja muri iryo higanwa. Kuri uno munsi rero niho yatunganije iyi nama turimo ngaha kugira ngo turi kumwe n'abatwa ubwabo n'ayandi mashyirahamwe yashimye kwifatanya natwe n'ibinyamakuru bitandukanye, duhanahane ivyiyumviro by'ukuntu uwo mugambi worangurwa, twongere dushyireho n'umugwi uhuriyemwo bose uzoba ufise igikorwa cyo kwiga no gutunganya ico gikorwa kizotuma abatwakazi nabo bashobora kuja muri iryo higanwa. Inyuma y'ico gikorwa cyo guhanahana ivyiyumviro no gushiraho uwo mugwi, hariho ikindi gikorwa Fondation Femido Jaba yatunganije kijanye n'ico gikorwa cyo gushigikira abatwakazi hamwe n'abatwa muri rusange, ikaba yaciye ishyiraho umugambi wo kuzofasha ikarihira amashuri ni abana b'abatwa no kubafasha mu bindi bikorwa vya nkenerwa byose, ibikoresho vya nkenerwa bazoba bakeneye kuva aho. Bazoba batangiye gushigikirwa n'uwo mugambi gushika bahereje kaminuza, kugira ngo nabo bibafashe gushika ku rugero rw'abandi. Abo abatazoba bari ku rugero rw'abandi mu bijanye n'ubumenyi bwo mu mashuri, kuko muri iryo higanwa mu byo basaba, barasaba nuko umuntu yerekana umugambi azorangura. Rero kugira umuntu ashobore gutunganya umugambi neza ahiganwe n'abandi, birasaba yuko afise ubumenyi bwo mu mashuri. Abazoronka iyo mfashanyo muri uwo mugambi, bikazotuma bashobora kuronka ubumenyi bukwiye bwo gutegura imigambi myiza ishobora guhiganwa n'iyindi migambi y'abandi Barundikazi, maze bigatuma bashobora guhiganwa bagatsinda n'iyo higanwa rya Miss Burundi. Kandi dufashijwe n'umwe wese muri twebwe n'abandi baza kutwumva bari mu mico itandukanye y'isi, turizeye yuko mu minsi itari myinshi tuzoronka mu gihugu cy'u Burundi umuhisi w'umutwakazi. Nimwihe ayandi mashi, kuko ndazi ko twese tugize urunani, atageka ejo canke hirya y'ejo Miss Burundi azoba ari umwigeme w'umutwakazi. Hanyuma rero nagomba mu kurangiza nongere ndabashimire kubona mwitabye ubu butumire, ni ku ntererano muza kuza muratanga muri ico gikorwa. Tugira amahoro, tugira amahoro, gufatana mu nda n'iterambere kuri bose.